Nawui pamkhavai kayākha leishikhala, O saikorawui Proho. Prohowui shimwui vang imanglāna malung chāngda vānhaira. Imanglā eina iphasāna kharinga Vareli mathānda laa sāi. Laa 8, tuizā 1 eina 2. Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Manipurwui Assembly Constituencies 13na aja vote zangra. Ukhrul District Assembly Segment khaniwui polling station 141 ngarānpinghaira. Manipurli human rights abuse kasā report US State Department na mikashokli Indiana sakta makhuimana jihaira. Laikhayang ngathor, aja The Tangkhul Express wui pao Wungramphi Ngalung ina pāmidalei, paobing maisā eina nganā ngarumsa. Lok Sabha poll phase kakhane ajawui polling khangarān sāda Ukhrul District wui polling personnel kala security teams bing aya achahon thang chihoserhaira. Aya TEO Ukhrulna polling station 87 chihomihaira. Chi 34na 45 Chingai SDAC, kala 53na 44 Ukhrul SDAC. Chiwui ngachaili 44na mayarnao, 83na shanao teams kala akhana special polling station team na. Achahon thang batch khareli 44 Ukhrul SDAC kala 45 Chingai SDAC li polling teams 58 Bakshi Ground wui eina zatngaroka. Polling teams chi 32 teams na 45 Chingai SDAC kala 26na 44 Ukhrul SDAC wuina. Special polling station Molen Kamsei, Shongphel kala Molnonli khalei displaced voters bingwui vang ngarānmiya. Ukhrul District wui Assembly segments khani, 44 Ukhrul ST Assembly Constituency kala 45 Chingai ST Assembly Constituency hili voters sangkapai mi 93,869 leidalei. Mashing chi 44 Ukhrul ST SC li 86,199, chili mayarnao 42,549, shanao 23,650, kala 45 Chingai ST Assembly voters li 47,670, chili mayarnao 22,960, kala shanao 22,710na da DIO pao mishoka. Ukhrul ST SC li polling station 71 kala shei kashinaobingwui vang special polling station mati leira. Mayarnao polling station 34 kala shanao personnel na yangkasang polling station 37 leira. Ukhrul ST Assembly segment hili model polling station akha leira. Chingai ST SC li polling station 70, chiwui ngachaili women's polling personnel 8 leira. Model polling station akha leira. PWD identified polling station segments khaninili mathālāk eina ngarānmihaira jiya. Segments khaniniwui ngarumlaga DEO or DC na polling personnel 670 chihohaira. Chiwui ngachaili shanao 180 zanga, sector officer 19 kala micro observer 21 chihoya. Election hiwui vang gari 414 shichinkida lei. Election hili yangsangkhavai security personnel chihoda khalei Central Forces wui companies 13, BSF koiwui 10, kala CISF wui kathum, kala state wui eina police 547, VDF HG 357 chihohaira da hānga. Manipurli human rights abuse kasā report US State Department mikashokli Indiana ngahānkada US wui report chi michang zangda kashokna jihaira. Human rights practice wui maramli kum kachida US na country reports shokta achahon tarik 23 thang phongmiya. Kala report chili Manipurwui maramla zangda ethnic conflict wui eina human rights li matung makānda sākahai shokhaira kaji hānga. Report chi michang zanglaga sāhaira, kala India wui kashok kazang phap makatā chitheiya da Indiana aya ngahānkai. US State Department report chi Indian sorkarna sakta makhuimana da MEA spokesperson Randhir Jaiswal na hānga. Kuki kala Meitei tuishot hiwui eina khi shokmamānhaira kaji state hiwui mibingna theisera. Media report athishurda tuishot hiwui eina teomeikapta mi 175 thihaira. Thing 60 displace sāhaira kaji US State Department wui report chili hāngsanga. Report chi Secretary of State Antony Blinken mishokta tax authorities na British Broadcasting Corporation, BBC li raid kasā, Rahul Gandhi li Gujarat court na sentence khami hikathā maramla zanga. Lok Sabha elections phase kakhaneli aja Manipur wui assembly constituencies 13 na vote sangkida leidalei. Outer Parliamentary seat wui polling phase khare tarik 19 thang assembly constituencies 15 wui vote sanghaira. Outer wui seat hi candidate INC wui Alfred Kanngam Arthur, NPF wui Kachui Timothy Zimik, kala independent candidate S Kho John eina Ellison Abonmai ashi matina ngapaidalei. Ukhrul zangda district ngatateidana khangarān sāpinghaira. Aja vote sangki kaji assembly segment bing hi 40 Jiribam, 42 Tengnoupal ST, 43 Phungyar ST, 44 Ukhrul ST, 45 Chingai ST, 47 Karong ST, 48 Mao ST, 45 Tatup ST, 52 Thamel ST, 53 Tamenglong ST, 54 Nungba ST, 55 Tipaimukh ST, kala 56 Thanlon ST hibing eina. Election hi mashun makhuishurda rot khamarat maleila sākhavai Ukhrul District Administration na khangarān sākapai sāhaira jiya. Darkar kasā security force, Central Paramilitary Force zangda sāzi kapai polling station ngatateidali chihohaira. Law and order situation wui vang additional quick response teams la haidalei. Khanmet khami mashun mapung phāda singkakhui free and fair election ngasākhavai makhamashung otsak mashok ngasakmara kaji District Police na ninghakda khalei phongshoka. Election li ngashunda khamachit khanam khalei tharan yaruina Police Control Room li 8730090890 li call maningakha WhatsApp sāpaira da Ukhrul District SP Karthik Maladi na hāng jibuna. Voting aja ngathor pung 7 na haophokta ngazin pung 4 na tangda sāvāra. Bishnupur Kwakta School akhali aya zakmai makathei mibingna lupā demand kasā shokta mi tukhuida gari thotmihaira. Aya ngashun pung 2 minute 20 shikhali zakmai makathei group akha Gypsy eina rāda Ward number 3 area li khalei Kwakta High School li lupā demand rāsāya ji. Athumwui ngachaili akhali yaruina tukhuida police li misanghaowa, kala athumna singkharā Gypsy chila yaruina mei thotmihaowa ji. Otshot hi Moirang Police Station azingli kashokna, hiwui maramli kupkhamei pao ngaraidalei. Thongyang thāda Siban Zingrot khamar alungli Jiribam District shong khaung ngatateidali shim sāthihaira. Kongyi Phankathui, Ngashishim Kaikata zangda Sonapur Gram Panchayat kala Hillghat Gram Panchayat wui shim tarākha sāthihaowa. Zingyet makhamathā chili ngasunda power lines kachatna atam kasāngkha mei masamphangla pama. Polling station sāda shikachin school buildings ngatateidala sākaza theikhuiya da IT pao samphanga. Siban Zingrot wui eina power line sākaza maram achāhon thang Manipur State Power Company Limited, MSPCL Transmission Division Number 1, Langphelpat na pao mikashok. HT Power kathum 400 kV PGCI Yurembam to Thoubal pitahao. Line chiwui HT tower khani zakshida sāthihaowa kaji hāngda, 132 kV Thoubal Kakching DC line apam ngatateidali sāthikahaiwui vang Kakching, Churachandpur, Moreh, Chandel kala Ilangkang Bokoi areas li power supply sheikho thaora kaji chishatmiya. Siban Zingrot khamar hina Chongdan khulila shim katek kakai kachungkha shokhaira. Unshimui hina ramnaoli kachot kachungkha rāshungsakhaira jidalei. Thongyang china kha chiwui khorumshim church eina pastor wui shimla sākhayang mihaowa. Pherzawl District shong Khaimaithei lungli nishari phungzat kasā security force na tukhuihaira. Tipaimukhuwui Assam Silchar Town vāokida zat kasā pickup truck akha Assam Rifles check kasāli brown sugar phungzat kasāna ji. Brown sugar chi soap case thumrāli sanghaida chi Khaimaithei alungli shaksālaga zat kasāna da hānga. Nishari tukkakhui otshot chi CM Biren mayākhangai phongshokta 39 AR team kala Jiribam PS li masotmiya. Nishari chi 363.45 grams shikhara da hānga. Otshot chiwui eina mi khani, Abdul Manan Majumdar kala Khalil Ullah Parbhuiya anili tukhuida Jiribam Police Station li misanghaira. Manipur tuishotwui rot khamarat shokkahai machut sāda kharam May 3 hi Black Day of Manipur History da mayonra kaji Federation of Civil Societies Organization, FOCAs na thānda CSOs 13na ngavāhaira. Kharam tarik 3 hi Manipurgi Puwarida Amamba Numit hora da yaruinala mayon khavai longbing china kathonghaira. FOCS President Th Manihar na kahāng, achakumwui eina rākahai tuishot hi Manipurwui thotrinchānli tangkhamanga akhum makhangasāra. Mi 11 thisanghaira. Thingthing relief camps leifuda lei. 2023 kharam kachāngwui eina kachot kachāng samphang kahai saikora chi phaningungda tarik 3 chi Black Day sāda mayonra kaji FOCAs kala CSOs 13 china tuitak katāna da hāngsanga. Hithāda khamayon hina rākarā thotli ngasharlāk eina zatvā khavai kala Manipurwui yangshe kachangkhat chi machut ngasakra da Federation kathāna china hānga. Zimiksho hi mayonda Manipuris saikorana shimli kazika philan khangkā la garilila philan kazik thetngaroklu da Federation china ngakaohaira. Ningchuk kala ngashan khangashik pheikar khuida College of Food Technology, Central Agriculture University, CAU, Imphal li Liquid Biofertilizer Production Unit kala Food Museum shohaira. Ecotourism wui vang Liquid Biofertilizer Production Unit kala Food Museum hi aya Governor Anusuiya Uikey na tharkat kāmiya. Chiwui angarān angayei College of Food Technology campus li khuikāda Dr. Anupam Mishra, Vice Chancellor CAU, Professor Indira Sarangthem, Director of Instruction CAU, kala Professor NG Iboyaima Singh, College of Food Technology na Dean athumna vāzanga. Liquid Biofertilizer Production Unit kala North East Food Museum china agriculture mangā vākhamei la ngashan khavang kakhuiwui kankhana project ngasāra da chihānda lei. Governor Anusuiya Uikey na pheikar chili mayākhangai phongshokta project hina rākarā atamwui vang kaphā khuirāmira. Agriculture sector mang maningla yarui saikorawui vang kaphā vang sāra da hāngsanga. Latluida chiwui khamataiya paobing. Manipurwui Assembly constituencies 13na aja vote sangra. Ukhrul District Assembly Segment khaniwui polling station 141 ngarānpinghaira. Manipurli human rights abuse kasā report US State Department na mikashokli India na sakta makhuimana jihaira. Ajawui pao hili ngachanghaira. Pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahaiya zimiksho ngasāserranu.